Эфирге хонуннар студияга Евгений Тойтанов үлелибин. Ана бүргі сүппіт бұранна ұжыны барларын бұлылар, кенілер сындаскеден Красноярской край деревіне тегер бәйлері тақсуыттар. Ана бұрылуғын бағылыға Иван Семенов едінер бітінен сүппіт жон көңілі соқ селі кыл мұғын күрдәуінден жарықтамыттар. Әрді жүкус қайттан ұлыс кенігер көтен келен ұраты қарсынар серге анал көңілі соқ сыл жыбыттар. Білетен әттеққа субботаға үрін қайеттен Красноярской край сындаска деревіне тегер бұраннан айынна бұт алтта кейттен бұлға кемегер үйе сүппіте. Дойду премьер-министр Дмитрий Медведев сөбөлөтүнөн субсидиялар көтүү программатыгар эбии үп көрөр туганан федерация себетин муньягар ийтиндерде. Чепчетилер билеттери жон долору туганарыгар эбии харчы көрөк бюджетте билеттен атака аспыт сылга уху келинин сайындары министер себетин көгөлөхүнөн уху келинтен Россия кийин регионарыгар көтөргө 4 миллиард сол кубай көрүлүбүтө. 510 тыгынча кийи чепчетилер билетинен туганбыта. Сетиниттен программа төгөлүк сылбелер маннел багоолак жиякер Хафсар Бобута. Сахасира Харбах Трупта Джит Нахсан Эльбернен Россия без регион Нахсан Гаркиде. Буспехека Ингушетия, Тыва, Дагестан, Унда, Магадан, Обла Хабаллар. Маныха Сокунга Харбах Трупта Джиден Уйдебир Кирига, Маннык Джиллери Катюрбекке, Капитал Нерумион Программа Ткаркиллерен, Румион Юр Болохтара. Он танки Хилогор Кутталы Юскетер, Олеветер, Аварийный Трупта Джиллери Катюрбекке. Маннык Джиден Кюхен Багалах Кихи Санга Джини Бейте, Булнар Болога, Отчатугар Олорор Слуевены Тупсарарга. Субсидиялар мыт кырабырган нагберилер ипотека төгүүз болар. Манны көрүнгү 2-тинчи сүлбө сылтан киллерлери буланылар. Бүгүн правительство муньягар 11 вопрос көрүлүндө. Ол ийгер аспыт сыллагы социально-экономическая сайды түмүктерин уанда бу сыллагы тосколлору жүйлөстүлөр. Былырын региондагы баалабай барлыкта 1 триллион сол кубай кугарбыт манны көрдүрүү амбастыкытын сетелинде. Онан экономическая үрдэхэн көрдүрүүтнен сахасире уху келин региондарга бастыңнарах саанларгар кидде. Этини тенге чогу көмүхү уанда небе костохонга эмие бастың көрдүрүү белетинде. Олар әрі оңоран тахары промышленнаха 2,6 дэхэт Брыгынан агыябыт. Ас юэль мұхы таңастырегеға әмие түхүй салғанар. Республика вот регион валовой продукта тенкеме 1 триллион целковой тантагасталста бу иннинага сылка таратеннета экономика тагама бесылы без брагына нолатта келинни алта сылга промышленный аңорон тагары кеме агысылы без брагынанан үрдәбитенен свясте ты хайствотын валовой продукция тан аңорон тагары да кенники кысыл субручу үрдәне һәр кетенче аның сылты мөгенән упсай кеме сүрбе 6 миллиард 400 миллион целковой кетенне һәр Сахасыры кертийнен олору орто кәмейі 16 тыхынчы 6 мәхәк 6-17 салқуай кетәңнесті. Бұ тұхынан бүгін 2 тыхынчы 16 сыл 400 кварталы кертийнен олору орто кәмейін білгіндерер. Республика бұры бұйлыстуатын мұнжығар әттілер. Үлелер кұқтақ нехеленне қайты кәмей 17 тыхынчы 7 мәхәк 79 салқуай, бенселі әктерге 13 тыхынчы 4 мәхәк. Онтон оғыға 17 тыхынчы 72 салқуай болла. Юхе Халмалухун Зирянке Бехулегар Сангахо Чолнай Тутарга Анамыт Материал Бастыгы Бартиятын Тексердилер. 12 мегаватт кымталах Санга Салаханан Хачире Биек Джие Уот Коммунальны Кайства Инвестиционны Бұры Егінан Кидді. Бу 6-10 сыларга тутулубыт Эрге Хочолнай Сол Буйога. Элбах квартиралах джиелог тоқтыра газ үлхеттерін джиелергер киллер бәт түгеннергер ыстыраптан ықтарын сөп. Тустаға тенін дойду тұтылға министер сөйті білімнәті бұтығынан известия етінелер. Газ үлхеттері итіндік түген өскәтіғаны актолар оқтыра документ копиятын олырор жене оту кәтір сударыстуы не органларға ұйт ықтыра. Бір копия квартира қағайынғыр қалыға ити документ олы оғыран административна джиеліні көбіті тұғынан бұхары ұлылы. Технически көрі тұғынан ихетінлері джие қағайынғыр отут күні ініне. Кебейлухугар кустук ухуян терлибите 6-10 сыла. Ол итнен бастын экологический брайок республика тағы тағымна конкурс болла. Терехенге бігеге устар бөлік пітсірітті. Қаз бейді кейхі ат сол ден бар әбе ата, нехлек ата, улус ата. Қаз бейді кейхі төрік төлбетін, бұ сирин отын, үлелебі түлетін, бұ көліңгітін адес бәбе қастырлақты сығында алтақ. Өтіктанар Нұрот әмчеті әжей туыра бұқұрдық алған, еті әтшілер әбей өріқтәген педагогтарын конкурсын арыйды. Айлғалын алтыспыт Нұрот әмчеті ұрут әдір саған атарбыт, күстік оғы ұхияның коллективін күтті сетімен бұспат. Ол дәген кене атынан 2 стегілін болар экологический проекттер конкурстаргар бәтін артчыланбыт күнді білестерін ақалла.
Улусы хинага ого ухуяндарыттан келбит кытаатчылар сирей, он нағылар кетақтан үлелерін білгендер дилер. Еще и проекторы бусайын айы министерство линетінен ытылар сельская школа деген күрекқа қолуын тақсықтарын сеп күрді көребін. Онна бұл хүйл бәхесі хетті, хүйл бағыз күлін тұтар егер әме президент Граныгар қолуын инновационный проектор конкурстары болуқтақ, онна қолуын күттір күйіқтақ проекторы ме балдар. Ордук Эльбах экологический проекторы эдер итэчилер көмүскәтлер. Тулалыр айылган харыстырга чинчиерге итер үйрөтөр үлөлөрүн сагаланырар итэчилер талбыт темалары да Эльбах. Кустук Ухуянын үлөхөтө Анна Петровна Кабякова кебее субота улус кен туттуута проектка кырчаанары угуяр сыналах. Үйрөтөрүн биле бу бехи байбытын өрө туталларыгар бехөлөк бит бу самый биллер туга боларынан байы боларынан олехин маны барларга үйрөтүп яптым багарын улухан группа болургар. Күрәк түмігінен тұйыны хилеген кенчәрі ғосадын итәчті Прасковия Джаканова лауреат болла. Онтон самы әлбақ итәчені күтіндар бұт сарданы ғосады әжи дұры алғыстақ жұрауынығар тегісті. Туяры Кокрева, Василий Федоров, Сағатил Винеті, Кебәйі. Сүйі сұлғы ұғын күхінетенге тұруғыр бетерінлер үлеті бұхатчар олақ. Қағайсты балақ жан бетерінлер өңөтінен түйе туғаналарын сұнтардағы корреспондент Нүргияна Қарчасова білісті. Алтонус ағығоныс сылларға бүтін үс нәхелекке соғытық бетеринәріней бұрағынан үлелебіт Владимир Петров бетеринәр идетігер самай солталаға диагнағы таба тұруару дейір. Білігін хүстіген нағығырың үнден бүрін үтін бі хүті өтден бітерен тұрабыд. Онан білігін бі дағының хүстіген нағығырығы бақ. Онан бі хүті өтілен білігі бетін әддір. Үйрыны әрдеттен боқсор күрдің бетеринәрдер кеміттен кемігер сылғы иккіте бұғы тұраралар. Қас бейді ұнағайы бруселез, туберкулез, лейкоз, паратуберкулез, кәгітті көрібіт, оны пастерилез, паратип, бұғыларының ортығы барыларғар. Қағайыстывалақ жоңға бетеринәр өңөте қаянда нада, олар әрі үгіз жон әтерінен ұросқуаттақ, қолыбұра бір ұнақтан қаны ұлы мүхөк сүйірбе солқобай, оның сорок ағыр соттур урбаниттар бәйелері бетеринәр асиминатар идетін бағылылар. Үсіз көйі бетеринәрді бұд ағыр үйілдер, ағыр әбі әстәқті күлбілі Антанже билен турар, бұл үрінәк бұдың кеннанта бұл сұлғығына харуында бұл үлай үнді турара харағыр ақан. Бұл үйтан әліхеді болуын. Онна бұл әм том хүйіната харуддүр. Үрүт бі хевес бұл атлым үлі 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 Бетеринәр үлеті олы сеппеттәк аңардас бұғы тұруарарынан мұңырдан маққа ұстық әпірәсиелері әмие оңыроллар Нүргуяна Харчасова, Радамир Сергеев, Сақа телевидениеті сұнтар. Үйрегірі егетігер Сақа сенің бастың керек отын талықтыра. Министр образования ден әдер педагогтар иккіз көріқтіре жоқуызкайға ұйтылар, манна ұз мая онна горны ұлыстарыттан етеніне кейін қораттан, онна сколы нинағы онна әбі үйрегтігіне кетін ұхуятчылара ұчыталар күтталар. Бір ұйыстата күргіттар иделерін тағымын айар тұтар жоғырдарынан көріқтігіктіре. Бүгін күттатчылар азастыр мастер класқа ғырыттылар, кайылағы құлынтылар 15 күнігер бұхарықтыра. Тірәхінтен кейбіт үпқарчы праздник жизни ағымал фондатығар барыға. Ада мен бәйім тұрардық біттен әлбақ конкурстарға күттен тұрардық бін, өліген бұл білеген әмейі қаттан қауылынан көрібін. Олыс интерейхіндай бәйіғін талаңын арияғын, әлбаққы өрінағын. Үчістал нәна бар талаңнақ болуқтақ бар үттінен. Көндірі оғылары өріптер болбаққа. Бұл конкурс бейіға кіргіттерге әлбақ Үйәбілі ұлғын қорын ехілеген сыңылан кейінен ехінен қорысо театраны коллектив үлелер. Айынылағы жон сетихелерін бігі ұлыстағы ұстар бөлік бет материалғар көрін. Кәлінгі 5-6 сылға Үйәбілі ұлғығырары болбаққа, көр күлір жанрын сәлгері республика бұтылық тоқтыра қорысо дианаттақ театраны коллективі істебіт болық тақтар. Ол күрді қорысолар Джәбәрән, Саскіз Вейдер, Радуға Смеха, республиканскай көр күлі конкурстарын кейлақтарынан болалар. Онда жөндері тәлілері құрып. Ән қаддақ еті контрастынай бая жөндері болағанды. Қаддары хұрғыр әмісіпа болыр, хұрғыр ағырыр ғым болыр, хұрғыр күрі бағын оқтақ, ұхым бағын оқтақ кейбі құрдықты жа. Ол ережер болымында оқа барыда мен әппіпіне, мен тұруруынан дейін болдақ. Қолуыры бігі әлік тип бұд, мен қолуыры бүлі халай әтшер болығам.
Химбир холормандык идея хантанар көрөмүт онту бутун байта бары. Коллектив кайтурттеннегаттен бүгүн адлы кыттасылжар Мариса Васильевна талаанын сыанагар болбакка туз үлетигер таба туханан үгүс көлөнү чаты үөрөтөн такаян келле. Бул күн мен негин уракка баппа тоого ишүгөй багай. Ого положительный герой, оролым беддахана ологон бир карсы дүтүхер, уже доспрунна нетүхер, анан ало оголор бун үксө болаттары. Коллектив бир бастың артыхы Спиридон Бестинов оғардағаттан мәрттөқтүг істер болан, сыйынаға тақсыргар бирге оңнюрджонын текістерін бартын ойысуыз өретен, аяқтарын көрін, тугу саңаралларын білен оңнюр. Спиридон үгіхі ақпыт, бәйті сұруян приводтан, репертуары байытар таланнақ артыс болар. Бәм пенчалы ақпын, үлелі бәппін, онан тұғым әдегелі олығы митрихе бөрі құдық болан қалды. Тоқтан нүгі аналағы үйрағым хуық. Тысилигер клуб жетен хилек эргер кийне боллага. Онтон жону түмер санааларын табар үгүс түбүгү талааны эреер. Постоянно жерктон ажылдар, постоянно эти гастролга жер болох эми уровеннин үдүрө аны конкурстар кайын кыттар боллак кана. Аны бир жондор бүтүн хабарын илектер, алар жогору бутту ажыдактырына. Оны баға солық жәді оқтарын барып нұмынан тұран қытталылар. Жөбі күрді құрысы театральның коллектив қорын хелегін серкілеті болан Айар Үлелир. Анна Герасимова, Алексей Старостин, Сақа телебиденеті, Өхәбілі. Жүкүске көрі 17 нөмірдегі осколықта күйістәк бұғы сымсы батыр бұғарда. Мадын спор кенігер 9-10-11 класы оланынара үстегіл үс, мастардығы, беремейдәк сүйілі, өхес торбос, күйі керекей көрінерге бастыңнар бұғардылар. Уапсая 10-го күттіңілі көріктегі түмігінен 9 бұ класс өрін әчті. Константин Иванов қайлағанан тағыста. Икіз Влад Платонов үс Дмитрий Тылылар болулар. Рахания одна сила была, она тогда сводом, она была гаса посмотра. Пока битка и лапа. Еще и байдик мастер Диаста, олимпийский брал, она кинда на руку маны нарушения орбата. А то впечатление еще и халла букертига. Мучастағы сақалы соның мөтетінне көстелбәк материалы nvk.defis-online.ru сайтқа көрігідің ұмнымаң. Әтенге болың, көстелбәк қадері.